Siang ku taduek lam keudè kupi, malam tanonton bola. Itamong ngon bak ulèe ikôt. Meusigoe ngon tupi, puam ikôt bak ulèe kheun, na chip dua aneuk. Malam nyoe tapeugöt acara tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, Maulid ngon Maulud nyoe. Ha, anak yang dilahirkan dan zaman dilahirkan. Jadi, Maulid ngon Maulud nyan bandua beutôi. Nyang salah mulod. Ha, mulod nyan abah, berarti keumpeuen saja tinggai. Leubeh parah lom, meulot. Nyan meulot nyoe basa kamoe nyan manok imeulhö. Gara-gara salah cupé bak puwoe ka meulot nyan. Ha, nyan brat lom salah. Bukan, meunyoe meunan, taneu'eu teuk pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya meunoe, Teungku. Karena Nabi nyoe geupeumulia lé Allah, peue mantong apa saja yang menyangkut dengan Nabi, yang meusangkot ngon ureuëng mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, Quran, Teungku, Quran nyan mulia. Di saat sesuatu tacok laén tasambong bak Quran, ata nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, kulét leumo na mulia? Kulét leumo, lheueh tasie leumo, kulét na mulia? Hana. Kulét nyan nyang tapeuduek inan cit meurupa asèe sagai. Tapi cicok kulét leumo nyan tapeugleh, tarah beugleh, tapeugöt keu lapék Quran. Di saat kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 3 malam ibaca lé ureuëng, icôm kulét leumo nyan. Icôm lé ureuëng. Pakon icôm kulét leumo? Karena meusambong ngon Quran. Tapi meunyoe tacok kulét leumo nyan tapinah bak Quran, tapeuduek bak tambo jameun, na muphom tambo? Keunan nyang geupéh nyan bung, keunan watèe na rapat. Keunan nyang geupéh nyan, nyang kamoe tambo mungken. Tacok kulét leumo, tapeuduek bak tambo nyan, poh 3 malam ipoh lé gob. Peue lom buleuen puasa, sawo geurubum, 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 lapan droe ureuëng péh. Meusi tanyong lé kulét leumo nyan, "Keupeue ka poh lôn sabe?" Iseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo?" Meunurot ngon nyan, meunyoe kulét leumo tapeuduek bak Quran, poh 3 malam ibeudôh ureuëng icok icôm. Meunurot ngon, rupanya asai ka meusambong bak barang mulia, barang nyan mulia. Contoh, na contoh laén ngon mangat muphom. Tupi nyang na bak ulèe tanyoe. Hinoe peue takheun tupi, peci. Ha, teumpu muphom basa lôn kan? Nyoe tupi nyang na bak ulèe tanyoe lakèe meu'ah teungku, padum yum tupi nyoe. Meunyoe tabloe tupi nyoe abéh tiga 35 ribèe, 40 ribèe, 50 hanjeuet takheun. 50 ribèe yum tupi, tapi di saat tupi nyoe iduek bak teumpat ureuëng nyang mulia, cukôp mulia tupi nyoe nunggu. Meusi nyang duek nyang sôk tupi nyoe, soe sôk tupi nyoe? Meunyoe keudeh u Lamno nyang sôk Abbas Asnawi, Abu Mudi, Abu Budi. Ha, meunyoe jameun Abon beuh? Ha. Abon Budi atau Abu Budi, nyang na Lamno Abbas Asnawi sôk. Tupi nyoe, nyoe cukôp meuhai nyang tupi nyoe nunggu. Teungoh geuseumeubeuet, geusuet tupi, geupeuduek inan nunggu ikeue, nyan tanyoe han tajeuet lingkeue tupi nyan nunggu. Watèe taneuk jak payah tawét 2 meter jaoh. Cukôp jaoh taputa kareuna na tupi. Pakon? Kon keu tupi ya teuh, keu ureuëng sôk ya teuh. He? Meuyum tupi kan? Ci bloe tupi nyan sôk lé geutanyoe nyang hana mulia, ku taduek lam keudè kupi malam tanonton bola. Itamong ngon bak ulèe ikôt. Meusigoe ngon tupi, puam ikôt bak ulèe kheun, na chip dua aneuk. Tupi-tupi u luwa, u luwa geulawa. Hana mulia tupi nyoe, nyang sôk hana mulia. Lôn peugah laén lom. Silop Swallow. Padum yum inoe gampông Kabong? 10 urèe. 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, lôn pre dakwah lôn jak ba Swallow mantong. Yum Swallow 10 ribèe. Nyan soe sôk? Meunyoe nyang sôk silop Swallow nyan pimpinan pimpinan-pimpinan dayah lagèe peugah bunoe Abu Budi tu, Abbas Asnawi tu, meuhai yum swallow. Ban geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu neulangkah u dalam, Abu geusuet silop, cit kana ureueng mat silop i likot. Icok ju silop dalam rumoh tamong. Meusigoe ngon Abu tamong silop. Meuyum silop swallow, yum 10 ribèe meuhai yum. Tapi ci bloe silop swallow nyan tanyoe sôk tajak meuseujid hana pré gadôh. Tatuléh lom bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Meunyoe takeubah CCTV nyan, CCTV nyang kot. Hana yum silop nyan, pakon nyang sôk hana mulia. Ci neueu polpen mantong nyang geupakèk, meusi pat bak nyoe lakèe meu'ah. Bak peue inong basa peue takheun ipoh. Ipoh. Ha, bak ipoh. Ha, hinoe bak ipoh nyoe kamoe deh gantong meukeun. Ha, na polpen bak ipoh Walidi sikrek. Teutalakèe Walidi neubi polpen that, geucok polpen geujok. Nyan watèe tateurimong polpen bunoe jaroe, ha. Deuh tateumuléh, watèe tajok tapulang nyoe pat Walidi. Meuhai yum polpen nyan, padahai polpen pilot biasa yum 2,5 ribèe. Tapi yo teuh keu polpen nyan, ci polpen ipakèk lé toke sawét. Abi polpen siat bak ijok mantong, itiek. Itanyoe teupulang, cok. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, sebenarnya meunyoe taeu kon hanya hari kelahirannya, dumpeue payah taperingati. Ci neueu lôn peugah beuh bak Nabi, Nabi nyoe mandum mulia. Ie babah Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nama Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, silop Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék-ék mulia. Na seuréng na tom neudeungoe ureueng baca Lam Yahtalim. Watèe baca Lam Yahtalim keunan ikheun meunoe. Geutoh iek beukasantan, meunan taulan tapeucaya. Geutoh iek ngon ék hana beukas. Hana beukas. Pakon hana beukas? Watèe geutoh iek Nabi teungku iteugom lé bumoe. Iuet lé bumoe. Geutoh ék Nabi, bluk geutoh ék, iteugom lé bumoe, iuet lé bumoe. Ék-ék Nabi iuet. Keupeue? Ngak mulia Nabi tanyoe. Jadi watèe neuk seutôt lé ureueng hana ék Nabi. Hana sampai ikheun lagèe geutanyoe, "Supo ék geutak raya tumpok." Hana. Meunyoe meunan iek Nabi mulia, ék Nabi mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Hai, Nabi Muhammad pernah geubeukam. Maka tanyoe nyang keunong-keunong darah tinggi beukam. Ureueng awai, ureueng kabong nyoe teungku hantom pernah keujadian darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi tanyoe jameun nan tukat? Karena tanyoe tajak u blang. Dalam blang na pacat. Hinoe na pacat? Na, ikab lé pacat. Tajak lam paya, ikab lé lintah. Hana tajak u blang, tajak beuet bak dayah. Malam i rumoh tanyoe, karena rumoh tanyoe jameun itamong jamok, ipiep darah tanyoe lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tapasang keuleumbu, taéh lam keuleumbu, hana jimeukat lé jamok, ikab lé pijét. Maka darah tanyoe sabe darah kuto ipajoh. Rupanya jamok nyang ikab tanyoe ipajoh darah kuto. Lintah pacat ipiep bak darah geutanyoe, ipiep darah kuto. Maka na ureueng uroe nyoe watèe keunong darah tinggi geujak u Medan, geudeh trok u Medan beukam. Atau meunyoe basa tanyoe putai kheun nyang peuteubiet darah nyang keubeukam, na model ngon lintah. Jadi icok lintah teungku, icok sikin, isi tanyoe bacut, sap, ka teubiet darah, icok lintah ipeukab. Na nyang bak rueng inoe trok 10 boh ipeukab lintah, watèe ka troe ipiep darah, ada keudroe. Bak muka, meunyoe bak ulèe ikruet bacut, ikreh bacut ngon sikin, ipeubuet iteubiet darah, icok lintah ipeukab bak ulèe. Watèe ka troe lintah hareuet, tatanyong padum bayeue, trok 300 ribèe, 400 ribèe bayeue. Ikab lé lintah bayeue. Tanyoe di kabong nyoe ikab lé lintah jameun, hék ikab lé lintah, watèe ka rhot lintah tatanyong bak lintah, "Padum bayeue?" Itu lintah, "Gratis bang, singoh neujak lom." Nabi tanyoe teungku pernah geubeukam. Watèe lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca. Atau meunyoe basa tanyoe pulang kheun lam plôk, pasoe lam gayông. Neuhôi sidroe sahabat neukheun bak sahabat nyan, "Hai, kacok darah lôn nyoe kasöm siat bék na ureuëng kalon." Kasöm beugadôh nyoe basa geutanyoe. Geubeudôh sahabat nyan geucok darah nyan teungku meugeubaplueng-baplueng teuk. Watée geuneuk söm teuingat geuh, "Ék na ureuëng kalon, kadang na ureuëng kalon, oh ka kon." Geuplueng lé keudeh. Teungoh baplueng-baplueng darah nyan teuingat geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka." Teuingat gata Nabi peugah darah Nabi bak jaroe teungku. Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Oh, meunyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, berarti lôn hareuem nuraka." Geucok darah cap keu jeuet. Geuuet ju darah Nabi. Cok plôk-plôk, habéh geulieh geuboh plôk-plôk. Geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neukeubah darah?" "Ka, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Meusidroe hana soe kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." Geukheun lé Nabi, "Keupeue ka jeuet?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, peureunah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng laén, ureuëng nyan hareuem nuraka, maka ka lôn jieb darah droeneuh, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem tuboh gata lé Allah daripada apui nuraka." Darah-darah mulia. Silop Nabi teungku, cerita keu silop, sebab bunoe peugah silop. Silop Nabi, Nabi Musa jeuet peugah haba langsong deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa bisa berdialog langsung dengan Allah tanpa melihat Allah. Lagée tanyoe peugah haba ngon HP jameun nyan, deungoe su mantong hana kalon ureuëng. Rupanya teungku, bak saboh watée Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid di Palestina. Masjid Baitul Maqdis. Atau meunyoe basa tanyoe inoe Masjidil Aqsa. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong masjid, Nabi Musa neupakék kawöh. Inoe peue takheun kawöh? Silop. Silop. Nabi Musa geupakék silop. Watée geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak aki, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Jangan pakai sendalmu. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet silop." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Maka hana ureuëng sampoe uroe nyoe peulop silop lam meuseujid. Jangankan ureuëng waras, meu ureuëng pungo rumoh hana peulop silop, sabab ureuëng pungo hana suet silop. Maka nyang peulop silop ngon sipatu lam meuseujid nyan leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Han geubi, geuyue suet silop lé Allah, suet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét. Langét leubeh mulia daripada bumoe teungku. Pakon mulia langét, maka Nabi neupeu Isra Mi'raj neupeuék u langét. Mulia langét. Karena di bumoe nyoe beda ngon langét. Ubena maksiet na lam bumoe nyoe. Lakée meuáh cuntoh, meusti di Kabong nyoe, di gampông Kabong. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di Kabong. Ureuëng meuupat dum di Kabong. Ureuëng meujudi, ya, lawét nyoe pulom na cit nyan, nyan pih kurang, kurang hana kurang barang. Ya kan? Agen sabu-sabu na di gampông tanyoe. Pokok jih di bumoe nyoe leungkap. Ureuëng meuzina na, dumpeue na. Di langét hana. Hana. Di langét na ureuëng meujudi? Hana. Agen sabu-sabu na di langét? Hana. Meunyoe sangkira agen sabu-sabu jeuet ék u langét, ko hék polisi. Watée ilét ka hék ilét, cru ék u langét. Ikheun lé polisi laén, "Aduh, lolos dia semalam." Padahal udah kita kop semua. Tapi bisa lolos dia. Ke mana dia? Naik ke langit. Meusidroe hai cuma. Di langit itu yang ada hanya nabi-nabi. Na Nabi Adam, na Nabi Isa, na Nabi Idris, na Nabi Yusuf. Nyan, na di langét. Dan di sana banyak malaikat. Ban tujoh lapéh langét malaikat. Itu makhluk-makhluk yang mulia. Tapi di saat Nabi geutanyoe geuék u langét, geupeuék silop. Ngon silop ju geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, akhirnya troklah bak langét nyang keutujoh. Di langit yang ketujuh itu ada aras. Na kursi, na loh, na kalam, na masjid Baitul Ma'mur. Bak langit ketujuh. Di sana juga ada Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Artinya, bak langit ketujuh tempat yang sangat mulia. Dan le malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Maka watée trok bak teumpat nyan, Nabi tanyoe muphom. Muphom that Nabi tanyoe, nyoe teumpat mulia. Maka watée geuneuk ék keunan bak aras, Nabi neusut silop. Di saat Nabi sedang membuka sendalnya, teungoh geusut silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, na lôn, ya Allah." "Bék sut silop, bék sut." Nabi Musa sut. Lam meuseujid geulop sut. Tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bék sut. Gilha aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, injak aras itu dengan sendalmu, karena laulaka, laulaka, lamma khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan aras dan kursi." Leubeh mulia tayue tapak gaki gata ngon aras. Gilha aras deungon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi. Leubeh mulia silop. Nyang keujeut he tanyong lé ureueng, jeuet peugah khauri mulod, payah tamah khauri, saboh teuk khauri memperingati silop Nabi, hai bangai. Payah tanyong jeuet mulod, nyan tanyong. Laén jih tanyong. Na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP bak jaroe tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana peutuoh Teungku, bak ulée tanyoe, nyang bak ulée keunan nyang pakèk tupi, sini kalon nyang tupi putéh, nyang tupi haji, keunan gamba ipeugét meunoe sab, meunyoe tapeudong topi nyan, teuta-eu gamba nyan lagée pintoe geureubang masjid. Keunan meunoe gamba nyan ateueh bak tupi nyan. Ha, itulah gambar sendal Nabi Muhammad, gambar silop Nabi. Pakon ipeuduek bak ulée, karena ulée nyoe bahasa Arab ra'sun. Jadi ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi aras pada manusia yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka peuduek tanyoe bak ulée. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai maksud lôn ulée laén nyan ulée teuôt. Tapi ulée nyang manyang nyoe, maka peuduek that gamba topi Nabi Muhammad bak ulée nyoe. Ya, ni karena leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Ternyata pakon mulia silop, nyang sôk mulia Nabi Muhammad.